Til smörgöl. Ég bjóð nú í Danmarku 2 ára, þetta ég ætti nú að geta gert þetta betur en allana, smörbröð, smörrubröð, open samloka, open sandwich, nordic sandwich, whatever. Við ætlum að gera þetta afgangssamloka eitthvað. Ég bið alltaf um steiktan fisk þegar ég kemur til Íslands í raspi. Og mamma er rosaduleg og gerir það fyrir mig, fyrir strákin sinn. Og svo daginn eftir að því hún gerir alltaf mikið og daginn eftir í hádeginu þá fáum við okkur svona smörbröðs samloku. Þetta er bara þegar þið að pröfa þetta. Byrjum við. Úps. Gleymd að setja á hérna mikrófonin. En hann er komin í núna, þannig að við ætlum að klappa brinn aftur. Smörbröð. Takk eitt. Já, þið sjáum við það er alveg helling hérna á borðinu hérna hinum einn. Og já, svona afgangs, daginn eftir stemning, ekki að borða það sama og eitthvað. Já, ég ætla að búi til remoladi. Ég ætla að byrja að steikja fiskinn, brauðmynsla, og mér finnst miklu betra að búa mér til mína eigin brauðmynslu. Hérna fiskur, sítrúna, salt, pipar, smjör og náttúrulega egg. Og í remoladið fer svona... Sinnepp, majónes, capers, súru gúrkur, þessar sem við gerðum hérna bara um daginn. Svona, þetta er svona, hvað er þetta? Silfurlaukur eða eitthvað svoleiðis? Allána, svona lítill laukur. Brauðlaukur, steinselja, brauðið augljóslega, steiktulaukur. Já, nú er ég bara að byrja að telja við erum bara að telja hvað ég þarf í þetta. Svona Worcestershire sósa og svo kál. Ég ætla að byrja að steikta fisknum út af því. Það er út af því að ég vil hann kólna þess. Ég vil ekki hafa hann heitan á fiskinn. Brjóta eitt egg. Og þetta er límið fyrir þá sem bara kunna alls ekki steikja fisk. Þá þetta er límið fyrir brauðið. Setur svona fiskinn út í brauðið. Skeita smá... Skellum smá sítrúnuberki. Svo ætlum ég að henda smá timjan henni út í líka. Svo ætlum ég að setja piparinn beint á eggið í rauninni. Og svo breddum við þetta bara. Skellum þess að einu sinni henni út í. Aðeins meira brauð. Ég myndi segja sko, steiktu fiskur. Okkar íslenska schnitzel. Sjáðu hérna. Komum góður hiti. Má ekki vera of heitt heldur. Það má ekki brenna og það verður að ná að eldast alveg í gegn. Ég þetta hérna. Notaði ég bara gamalt brauð sem ég var ekkert að fara að nota. Sem ég var alls ekkert að fara að nota. Þannig að nýta hlutina. Brauður á alveg crunchy. Núna, nú fyrir þetta alveg að koma nú. Nú veit ég að geyma bara á pönnunni. Næsta sem við ætlum að gera er
remulaði. Remulaði er ekkit Ólaf Flóki dæmi. Það er majónes, smá gult sinneb. Ég með breska sinnebið sem er svona er einhver stór á milli sætt og sterkt. Þessu sinnebi líka. Næst það er kapers. Nú ætla ekki að nota þetta. Það eru gúrkurnar sem ég gerði þennan daginn. Slum, dreymur bitum. Allt bara eins smátt skorið og eiginlega hægt er. Samt ekki mauka, það verður að vera skorið. Smá af Worcestershire sósu. Perlulaukurinn. Það nota smá djúsnum þar út í líka. Ég elska biti í þessum. Sikalega góður. Má taka smá meira af þessu sinnebi. Og þetta er náttúrulega, sko, þetta er svona remulaði. Fiskisósa fyrir mér, sko. Og það er ógeðslega gott með hérna, hvað er það? Með djúpstektum fiski líka, þetta. Þannig að það komið. Fiskurinn er kaldur, brauðið er bara, er hérna einhvers staðar, hérna. Nú þurfum við bara að fara að byggja þetta. Hörðu, ég er að gleyma innu, hérna, steinselja. Já, hérna erum að tala saman, sko. Smá, hérna, remulaði hérna undir. Kál. Stæða öðlugur. Nú erum svona fallega bleikur. Svo er það pikli sér. Meira þessu sko. Perlulaukur sem voru einhverja þrjá svoleiðis og svo síðast en ekki síst sítróna. Hvernig erum við komin með þetta? Smörri bröð eða opin samloka eða nordísk noir, nei, ekki nefnir það. Svona þetta nú. Nú bara fara að fá sér, sko. Að þetta er svona, þetta er algjör hnífur og gaffall matur, sko. Shit, þetta er gott maður. Mælum með svona í hádeginu. Bara takk fyrir að horfa. Bara guðs lof fyrir Danmörk. Guðs lof fyrir að við fengið að vera undir þeim í þetta svo mörg ár. Lært af þeim síð og venjur sem við förum ekki eftir.
Það er bara, Dammur, takk fyrir. Og svo sjáastu í næstu viku. Ég hlæstu til. Hvað verður þá? Hvað það verður þá? Það verður eitthvað samloka. Takk fyrir mig. Sjáastu í næstu viku. Lækka til að séra. Svo með kommenta hérna niður eða þið eru með aðrar hugmyndir af smörrubröði. Til dæmis katófúðmað. Það svona eina mínum uppáhalds líka. Rækjusamlokan náttúrulega líka. Það ýmislegt. En sjáumst í næstu viku.